d'existence. La condition d'existence, tout simplement, on détermine la relation entre ما بين le rayon R plus مع le rayon R moins. C'est-à-dire le rayon ديال Cn moins مع le rayon Cs plus. Toujours يعني كندرس في la première cas ما بين l'anion مع le cation, d'accord? يعني le rayon ديال R plus مع le rayon R moins. ملي كيكون عندي جوج شحن، دائما ملي كتكون عندي الشحنه السالبه مع الشحنه الموجبه، تيتحقق لنا la condition ديال la gravitationnelle, c'est-à-dire يعني كيكون عندنا واحد التجاذب. بينما ملي تيكون عندنا واحد الشحنه السالبه مع الشحنه السالبه، هنا كيكون la répulsation، يعني التنافر، ou bien الشحنه الموجبه مع الشحنه يعني موجبه تيكون la répulsation. كنظن بلي هذا المبدا راه le principe راه يعني c'est très facile. Donc هادشي غادي ندرسوه في هاد la question 7. Voilà, premier cas. Voilà, donc le premier cas, on déterminait, يعني on étudiait anion مع le cation. Anion, cation. Voilà, on a déjà déterminé la distance entre ما بين l'anion و le cation اللي سميناها déjà d, d'accord? D راه déjà حددناها في la question 3. Voilà, on a la distance d égale à quoi? Égale à la racine 3 divisé par 2. Égale à aussi la distance d égale à aussi le rayon R moins plus le rayon R plus. Voilà, donc هاد la distance égale quoi? Égale le rayon ديال les ions اللي هو Cn moins زائد le rayon ديال اش؟ ديال هاد l'ion اللي هو Cs plus. Voilà. Après, غادي نحدد هاد le paramètre A. Alors, le paramètre A égale quoi? Égale 2 factoriel le rayon R plus plus le rayon R moins divisé par la racine 3. C'est très bien. Voilà, ملي كنقول le rayon R plus, c'est-à-dire Cs plus, و le rayon R moins راه هو ديال Cl moins, d'accord? Maintenant هاد la relation غادي نسميها 1. C'est très bien. غادي نمشي دابا ندرس la deuxième cas. Deuxième cas. Voilà, غادي ندرس l'anion مع l'anion، يعني غادي ندرس هاد l'anion اللي هو Cn moins مع هاد l'anion اللي هو Cl moins. Voilà, anion, anion. Voilà, donc regardez bien. هاد la distance شحال كتساوي؟ كتساوي A اللي كتساوي supérieur ou égal 2 R، اللي هي égal 2 R, d'accord? A supérieur ou égal à 2 R moins. Donc هنايا راه ما كيتحققش لينا le contact، سواء هنا سواء هنا. المهم هنايا ملي كيكون عندنا جوج شحن يعني سالبه، راه ما كيتحققش لينا le contact. Donc A شحال كتساوي؟ هاد le paramètre A كتساوي supérieur ou égal à 2 R moins. C'est très bien. Voilà, راه déjà حددنا le paramètre A. Le paramètre A راه déjà حددناه، قلنا كيساوي 2 factoriel R plus plus R moins divisé par 3, la racine 3. غادي نجي نعوضها هنايا. Alors 2 supérieur 2، عفوا، 2 factoriel R plus plus R moins divisé par la racine 3 supérieur ou égal à 2 fois R moins. Regardez bien, غادي نختزل هنايا، غادي نسامبليفي هنا جوج مع جوج. Voilà, R plus plus R moins supérieur ou égal هاد la racine 3 غادي نجيبها لهاد le côté, égal quoi? Supérieur ou égal la racine 3 fois R moins. Voilà, regardez bien. Donc هاد غادي نقسم هنايا، donc divisé par R moins. Alors R plus divisé par R moins plus 1 supérieur ou égal à la racine 3. C'est très bien. Alors R plus divisé par R moins supérieur ou égal, donc هاد 1 غادي نجيبها لهاد le côté, c'est-à-dire la racine 3 moins 1 implique R plus divisé par R moins supérieur ou égal. Donc إلا حسبنا هاد la racine 3 moins 1، غنتلاقاو 0.732, donc 0.732, d'accord? Donc R plus على R moins supérieur ou égal 0.732. C'est très bien. La deuxième cas, voilà. R plus, faites attention, toujours R plus divisé par R moins, strictement inférieur à 1. Toujours هادي في la cristal. D'accord? Donc R plus على R moins strictement inférieur à 1, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire la condition d'existence R plus divisé par R moins inférieur ou égal à quoi? Inférieur ou égal, voilà, عندنا هنايا donc خاصها تكون يعني كبر من 0.732, voilà, 0.732 وصغر قطعا من واحد. Donc هذا هو la condition d'existence. Voilà, الا قال لك dans l'examen montrer que la condition d'existence R plus على R moins يعني entre ما بين 0.732 و 1, donc هذه هي la méthode. Projection le plan X ou Y de la structure chlore césium. Donc غادي ناخذ هذا le plan. Voilà, donc هذا هو l'origine. Voilà, donc هذا هو l'axe X, l'axe Y et l'axe Z. C'est très bien. Donc غادي ناخذ هذا le plan. Voilà, regardez bien. Voilà, عندنا هنايا l'axe X. Voilà l'axe Y. Voilà, donc هذا هو l'origine. D'accord. Regardez bien, عندنا هنايا l'ion Cl-. Voilà. Donc عندنا هنايا ايون ديال Cl-. وغادي ندير لها هاد الايون اللي غادي نعمل لها la projection sur هاد الايون اللي هي نفسها, donc غادي تكون نفسها, d'accord. كذلك عندنا هنايا الايون ديال Cl-, d'accord, وغادي نعمل لها la projection ديالها, donc غادي نتلاقاوها نفسها. كذلك هاد الايون عندنا هنايا, d'accord, وغادي نعمل لها la projection على هاد الايون, donc غادي نتلاقاها نفسها. كذلك عندنا هنايا الايون, voilà, donc هذا هو الايون, voilà, ديال Cl-, وغادي نعمل لها la projection, غادي نتلاقاها نفسها, d'accord. Voilà, وكذلك عندي هنايا واحد الايون ديال Cs+, غادي ندير ليه la projection على هاد le plan. Voilà, غادي يجي هنايا في le centre ديال هاد le plan. Voilà, دابا غادي نمشيو les coordonnées, la projection. Regardez bien, عندنا هنا هاد ال motif شحال كيساوي؟ هاد ال motif كاين في l'origine. Regardez bien, هاد ال motif كاين في l'origine zéro, d'accord, وهاد ال motif كاين في l'axe Z في 1, d'accord. Voilà, donc 0 1. كذلك هاد ال motif اللي عملت ليه la projection sur l'axe Z غادي نتلقى 0. كذلك هاد ال motif الا عملت ليها la projection على l'axe Z غادي نتلقى 1. Donc نفس الشيء بالنسبه les autres, 0 1. دائما كنعملو la projection, la référentielle اللي هو l'axe OZ. Voilà, 0 0 1 0 1. C'est très bien. دابا غادي نمشيو لهاد الايون اللي هو Cs+. Donc الا عملت لها la projection sur X et sur Y غادي نتلاقى 1 demi, d'accord. Voilà, وكذلك sur Z راه هي 1 demi. Voilà, c'est très bien. Donc la question, c'est très facile. Voilà, نمشيو دابا هذا غادي نمشيو la question 9, la coordination réduite. Voilà, la coordination réduite. الى عملنا l'origine sur, voilà, sur Cl-. Voilà, غادي نحددو les coordonnées ديال Cl- وديال Cs+. Voilà, regardez bien. Donc دابا اختارينا l'origine غادي يكون في الايون ديال اش؟ ديال Cl-, d'accord. Regardez bien, عندنا هنايا Cl-. Voilà, كذلك عندنا هنايا Cl-, عندنا هنايا Cl- الى غير ذلك, d'accord. Voilà, خدينا واحد المعلم وحطيناه في وسط، يعني حطيناه في هذا الايون اللي هو Cl-. Donc هذا هو l'axe X. Voilà, وقلنا هذا هو l'axe Y وقلنا هذا هو l'axe Z. C'est très bien. ودائما عرفنا شحال كتساوي le nombre de motifs. Faites attention, le nombre de motifs ديال هاد الايون Cl-. شحال تلاقينا le nombre de motifs في la première question ديال Cl-? Voilà, في la deuxième question Cl- تلاقينا كيساوي واحد، يعني غادي يكون عندنا un، يعني غادي يكون عندنا واحد coordination réduite, d'accord. غادي يكون عندنا واحد ال coordination réduite اللي هو هذا، مزيان، هو هذا اللي كاين في l'origine، يعني 0 0 0. Voilà, donc غادي ناخذ هذا ال motif. Ou bien هاد الايون اللي كاين عندنا في l'origine غادي نعمل ليه الاسقاط على x وعلى y وعلى z، بما انه كاين في l'origine, donc zéro, d'accord? Zéro par x, zéro par y, zéro par z. دابا غادي ناخدو هاد l'atome، عفوا، هاد الايون ديال ال cation اللي هو Cs+. Voilà, غادي نعمل لها la projection، غادي نعمل لها الاسقاط على هاد le plan. Voilà, la projection sur l'axe x 1 demi, la projection sur l'axe y 1 demi, وكذلك غادي نعمل لها la projection sur l'axe z راه هي 1 demi. C'est-à-dire 1 demi sur l'axe x, 1 demi sur l'axe y et 1 demi sur l'axe z. C'est très bien. Donc هادشي ملي كنعملو l'origine sur الايون ديال Cl-. دابا الحاله الثانيه شنو هي؟ Donc l'inverse. دابا غادي ناخذ l'origine, voilà, غادي ناخذ l'origine وغادي نعملوه sur Cs+. Voilà, donc غادي نتراسيو هنايا, regardez bien. Donc نفس الشيء، غادي نتراسيو هنايا واحد ال cubique. Voilà, غادي نتراسيو هنايا واحد ال cubique simple. Voilà, غادي يكون عندنا نفس، يعني غادي يكون عندنا فقط l'inverse. مزيان، donc غادي يكون فقط l'inverse. بلاصه هاد l'atome اللي كاينين noir غادي يكونوا هما Cs+. Voilà, وبلاصه هاد l'atome اللي هي Cs+ غادي تكون هي Cl-. Donc غادي نتلاقاو le résultat l'inverse, d'accord? انا ما عنديش هنايا plusieurs ديال l'espace. المهم غادي نتلاقاو le résultat اللي هي l'inverse. بالنسبه les coordonnées réduites Cl-, voilà, بالنسبه les coordonnées réduites ديال Cs+, voilà, faites attention. قلنا le nombre de motifs ديال Cs+, déjà حددنا le nombre de motifs ديال Cs+، تلاقينا واحد، يعني غادي يكون عندنا un seul coordonnées réduites, d'accord? Un seul coordonnées réduites، راه déjà جاوبنا عليها في هاد l'origine, d'accord? Un seul coordonnées réduites. في هاد الحاله, regardez bien, ملي كان عندنا l'origine sur Cl-, ملي كان عندنا l'origine يعني sur Cl-, خدينا هاد الايون اللي هو Cs+ وعملنا ليه la projection. دابا هنايا l'inverse. دروكا عندنا هاد الايون Cs+ هو يعني هو كيشكل لنا هو المعلم. Donc الى عملنا ليه la projection على l'axe x و y و z راه نتلاقاو zéro, d'accord? نتلاقاو zéro par x, zéro par y, zéro par z. وكذلك Cl-, الى عملت لها la projection راه غادي نتراسيو نفس ال plan, d'accord? هنايا في هذه الحاله راه غادي نمشيو يعني transformation، يعني l'inverse ديال هذه الحاله، وغادي نتلاقاو يعني هاد les coordonnées réduites l'inverse. مزيان. Voilà, Cl- غنتلاقى un demi par x, un demi par y, un demi par z. Voilà, donc كنظن بلي هادشي راه واضح. ملي تيكون عندنا l'origine sur يعني هاد الايون اللي هو Cl-, voilà, ملي كيكون عندنا Cl-, c'est-à-dire الايون Cl- 0 par x, 0 par y, 0 par z. Mais الايون Cs+ كنعمل ليه la projection كنتلاقى un demi par x, voilà, un demi par y، وهاد un demi راه par z, d'accord? دابا l'inverse، خديت l'origine، خديت المعلم وعملته في وسط هاد، يعني عملتو l'origine sur هاد الايون اللي هو Cs+. Voilà, بما ان le nombre de motifs ديال Cs+ égal 1, donc غادي يكون عندنا un seul coordonnées réduites, donc un seul coordonnées réduites ديال هاد الايون اللي هو Cs+. بما انه كاين في l'origine غادي يكون 0 par x, 0 par y, 0 par z. Mais الا خديت هاد ال motif, d'accord, الا خديت هاد الايون وعملت لها ديك الساعه، يعني الا عملنا ليها la projection غادي نتلاقاو un demi par x, un demi par y, un demi par z. Voilà, الا كنظن بلي هادشي راه واضح. Voilà, الا عندكم plusieurs ديال les questions ما تنساوش توضعوهم في les commentaires وبارطاجيو le lien ديال la vidéo مع tous les étudiants باش ان شاء الله تهما ينضموا للقناه ويستافدوا. Et voilà, bon courage.